ปีนี้ได้ตุ้มระดับนอนกี่ว่างละเกดักนอฮอร์จันระดับAKครัมสารองนี่ได้ตุ้มดักนังฮอมบรีดนแล้วอาทิตย์ปีปอดมากเปลืองตั้งเตปีดับปอร์ระดับโบโรอารองเป็นละเป็นระดับครัมสารองละผสมสิมันยาซับจิตรกุศลละผสมสินิลตุ้มทำ information ลงแล้วละสินิลตุ้ม WKSA organization นะตุ้มเป็นสตามิตุ้มดักว่างแล้วนังมันในนังชิราบดนแล้วอาทิตย์นิลิตุ้มก็ organization นะพอสิborder na tukani tumi ka survey nang dam nang jaki nang sod la sini tum dak pini tum wang lo nang survey dun lo la si la dak ni tum dak alam ki long ma di tum kar julong bang ke la puson ho je boro tum la dak don't rock yet du pasi alang ni tum dilu panang cithan lo la si la bang so don't rock yet ki do la bang ke already amalik ki do tang ciri plikep la bang so long le salang tum ke la dak nang ka dok holun pasi ni tum arjulong lama sini tum ka lamsam ben si ka cithan di pusi ni tum ke dak dam lo jingwai dam je phan athi ni tum officially pasi ni tum jing ki cithan di pusi ni tum ka mang lasin tum WKSA team besa mi tum nang dun lo leben belek asyong tum ta do pik dak pini song troxy do ka chitong la sela sonang tak sini tum ka nang dun lo leben hadak lam samen ka ching ki je puhut bang inut digen bromo pa supia bang wang ma si la pu bane pilo nang doi lak la pesen bai ni phala son ni tum thek ponong lo la sila bang so supia phani tum non WKSA hin pe ni tum kang sai ji maki puji kang tung bang ke aliang li inu sorlo pi la son rat along memen wang be sila ta buru pi thulang ni li tu bang ke karbi ang long set sita me ni tu mang son iri pa phophe bani tu kan ka chibong phadum ka matha kali sita hala bang so buru pi bang dak wang si men wang ma sila son ka chibong dun inu bhai ni phala por dep te lap to tum thek pon long lo la si no ni tum kaning je dam kang tung bang ke la hele tum karbi ang long all karbi ang long ili tum border tin ki do tu ma bang khu bang thi mate itum karbia khai itum cherok tok man ki dunang jakinang sot pipon ma pulang te pinia son thang than tum dang ka chitong dun banang ka thek dun ka therak me alam athe pipon ma pulate inut boro pc alang li lapson karbia tuma phana bason mane anang ki ther dun ki hap dun banang theng dun patet patala son dukok amani tuma kano labang su suphan FIR sa minot pikang ponon delay thanalong lapen ke plus labang sa Augustine Crams AK apu Cramsa seat for the Portalen pula pen dak number 153 laan makale Cramsa area lo lapen ke la supen abat an make 2000 houses do hala bang ke forest atum posin itum arjulong birtalong la si aprang sinili law and order dum hataka chuni ni kang tung la hello alang tum labang so area lo initiative ki en pambi je phaji chuni ri lo ahok lo pini dalang ni tum law and order ni tum kaching kachi than malang ni tum ta pini wang lo forest atum ta gari hum truck si wang lo alang ni tum ta la pe star hinang kuri lo la sila son thang thak ni pini okol la wang chot pen in samri bang ka chok chi alang ni tum ta mi labang so rong bang ke alang ni tum lang pon pami nang ji le pe initiative en pon pami nang ji pusi uthot akon ni law and order tum hasta mi chuni ri pon thulo le pen la forest tum hanta initiative en pami nang ji pusi ni tum WKSA hin pen chuni ri lo la peno ni tum pini la dak le tum border long ni tum pini dak ni tum nang survey lo la son thang taxi kapre ni tum pu Meghalaya border ba la pu Kajironga la son sa mi tum border ba ni tum rita lip dam ji le peni tum survey la son round ni tum mari dam ji la sila son thang taxi pini tum dak na region sa mi tum WKSA team sa mi nang dun lo le pela boson na kes thekang long lo thek pon long lo la si no ni le tum aku pothot ka si dam hut de la yalong la bang so digen bromo asupi aphan itum FIR pitikang po lapen ke aku inu dalang Michael Boro po alang li lake 2000 houses aphan ka chujor long le chujor lak forest along le lasi alang li ke karbi kali si tai tum karbi hian ma ka ji thek la po amuk la son long le chujor det amuk long pi sang hula son long le jordet ba mukam sa sang long le chirai lap ide to game big hindi ben thek long le di alam se hang jo jo sitaminon la daga bangke Michael Boro bangke alang li ke lake ekdam ani si jor dek hangjang lo lake forest along le si don suri hini kalang li jor pa milo le pen hada school high sta medo la sila boson ni tum WKSA tum ni tum taw wang pe ni tum mani ning duglo itum karbi han si hai unchot el tum karbi han si kachi yong chot lake la pu lake la ben lake la son boji sitami ahok pe da bang ke tum kamang si klem pa miji pulotang te itum karbi ang long phan ke itum ke all karbi ang long phan ke itum ke chilangpon pa me nangji la pen ke khai pu ji ma thara along tina border long ki do tum phan sitami chirap chi to du nangji kumani ke APHLC pole ke ni party kumani ke congress ke ni party kumani ke BJP sini party bangla tum la pichi punang ni lo la sili tum ma ka hokpet itum non hal tum karbi pen boro palam salang tum non la paso si nang kiri aso si tum thek pon long a thepi pon ma patala tu nang hong pa me boro pi tum do pik bang pharo se bang pharo ni bang do boro pi ni tum ke sitami lam sam ba sitami ke dam ka chingki dam jik ching bai dam hasiki dam sitalang tu la seneng hong pa me si nang chi boing ba sikiri la senili tum ta non bang WKSA tum ta do joy jelo alang ni tum hasitami iprang ko pi siki claim pon siki meji ma peni tum ta ma thap on lo pen claim pon ko la hen lo media chu phana ko alam thei bangala pon lo pini ladak Nagaland border Naurjan Kramsa model village pen chikoi not ladak non
elephant corridor long rong kimi keseng labang so rong kimi keseng bangke lada bang chok chepik hayang lo sini tum dak pini chetong kadu gawe ni tum song chok sido asong bangan itu ladak APHLC lapen ke ASDC Youth Front lapen ke ASDC lapen ke ladak Women KSA lapen ke APHLC Women KSA che Women APHLC Women wing lapen ke ladak KSA do ni tum dak song chok si ni tum chetong lo la sila bang so jasmet pet bang elephant corridor lo long kosong sinenge dolong lok ma pu bangke ladak bang Land and Revenue Department laklo latum chok chepik lo lapen ke ladak Forest Department tum da ladang chok chepik hayang lo athe pipon ma pulo nangte alang tum chirok tok pen chilang na the polo lahlo jasmet pe lampe la si ladak bangke jasmet pe bangke 2000 houses do lada litum naurjan la cheket li dog lo pulo nangte ladak tham sarong pen chekoi not do ladak ini tum tuar pipen lang lo pulo nangte ladak ke nam pisi partu ayang nak stami la su anam pi partu ayang nak ke tum suntuk lo pulo nangte ladak ke BTD ben kewang Bodolen tum tum si dak plengset lo jasmet pet bangke niligi puji bangke ili tum ladak inut bahini tum karbino dak kan word men do dadak ilum jongam lo nang ili tum November 24 anita APHLC a meeting along HDP long si jai kathar ningi det lo people lo ma pulo dangte tribalen ko sikaning je tribalen pulo dangte all India tribal si karbi long ladak bang pak lo pulo dangte tum bhat phiri meme ada hola alang kaningi non bangke litum political ai sudam yuna nak stame kali jang phri meme 180 days nake do chot anaga thomasi longle pota pinangji lepe voter right pinai boti hadak HDP long je ka har kani kang lo non bangke lasna dak se chekok det khangjang lo non bangke 2000 dak a tribal tum sidak na do thiblo a hemas ne do choblo lada hai tumhan prap jin pen eviction nangji ade ni tum kedamtan ani pendal itu PGR menang sisong bomlo PGR da kedamtan itu February 19 ta konsil fansil itu tok jirpen itu ASDC KSA KNC ASDC Youth Front itu tok jirpen sil itu lo influx itu ana bangke non ladak only PGR chokali Nagaland border lapen ke inter state inter district lahai antai langcari si influx zone ke eviction etang jip sami hal suarnita itu jongpolo bodhes dame itu Forest Department lapen ladak Land and Revenue Department tum anu kawe ame kangthong ason si cikrong det si pinyani lason nang dokok lo lasi ini tum aphan pini litum dak ni tum banglo ni tum dak nang lang cari lo adak ni tum nang kilang nang cari pen nang thek long epilo ni tum han bangsi khola tum bangsi urta ni tum han si nang thek nang chok rong ni tum nimari tum do ni nimari tum han ke areng solo aka chenga de kilo nak tum karbi lulita kropi alang lifang chenga de pradel lo pulo dangte nang tum kwan bakakar bilo posi nai pu itum boro phan avi nang chinne manang tum kwan bakakar bilo nang tum pilong kisina klem thekpo pula sonsi alang litum kaningje pulo dangte litum han hire meme ala